Avant de plonger dans cette histoire pleine de passion et de secrets, abonnez-vous à notre chaîne. Un simple clic, mais pour nous, c'est une grande preuve d'amour qui nous aide à continuer à vous offrir des récits inoubliables. Merci d'être là. La pluie tombait sur Paris, fine, obstinée. Elle dessinait des reflets argentés sur les pavés. Clara Morel serra plus fort la poignée de son parapluie. Son cœur battait vite, trop vite. Chaque pas résonnait comme un écho du passé. 6 ans, 6 longues années depuis sa fuite. Elle avait cru pouvoir oublier. Elle s'était trompée. Le vent jouait avec ses cheveux, son manteau noir collait à sa peau. Elle aperçut enfin la terrasse du café Montparnasse, le lieu de leur dernier regard, un symbole impossible à éviter. À travers la vitre embuée, elle le vit. Maxime Delcourt, immobile, grand, élégant, toujours ce port fier. Une présence qui remplissait l'espace. Elle inspira profondément. Avancer, juste avancer. La porte s'ouvrit dans un grincement. La chaleur de la salle l'enveloppa. L'odeur du café, le murmure des conversations. Mais tout disparut quand leurs yeux se croisèrent. Maxime se leva, lentement. Sa mâchoire se contracta. Ses yeux, d'un gris orageux, restaient fixés sur elle. Clara, sa voix était basse, presque coupante. Elle déglutit. Maxime, silence. Le monde continuait autour d'eux. Les tasses tintaient, les serveurs passaient. Mais le temps s'était figé. Elle remarqua chaque détail. Le pli de sa veste sombre, la montre qui brillait à son poignet, la légère cicatrice au coin de sa lèvre. « Assieds-toi ». Son ton n'était pas une invitation, c'était un ordre. Elle obéit, le cœur tambourinant. Le bois de la chaise était froid sous ses doigts. « Tu es revenu, enfin ?» Oui, sa voix tremblait. Il la détailla longuement, pas un mot de plus, comme s'il cherchait dans son visage les réponses à 6 années de silence. Clara sentit la vieille douleur remonter. Les souvenirs affluaient, leur rire sur les quais, les nuits trop courtes, les promesses murmurées. Elle voulut parler, expliquer, mais les mots se bloquèrent. Maxime se pencha légèrement. Pourquoi maintenant? Elle baissa les yeux. La vérité lui brûlait les lèvres, mais le moment n'était pas venu. Le serveur approcha, rompit la tension. « Un café pour madame ?» Elle hocha la tête, muette. Maxime ne la quittait pas du regard. Elle sentit son jugement, son amertume, et, au fond, une étincelle qu'elle connaissait trop bien. La pluie redoubla dehors. À l'intérieur, un orage plus violent se préparait. Le soleil filtrait à travers les grandes fenêtres du bureau. Paris s'éveillait doucement, mais Clara avait l'impression que le monde s'était arrêté. Chaque pas dans le couloir résonnait comme un écho de son passé. Elle s'assit à son bureau, le cœur battant. Son esprit revenait sans cesse à Maxime. À cette conversation d'hier, à son regard qui semblait la scruter au-delà des apparences. Elle se sentait fragile, mais déterminée à rester professionnelle. La matinée passa dans un mélange de dossiers et de réunions. Mais chaque fois que ses yeux croisaient ceux de Maxime, quelque chose se produisait. Une tension, subtile mais persistante. Un mélange de colère retenue et de désir non exprimé. Elle l'observa discrètement. La façon dont il consultait ses documents, concentré, sérieux. La façon dont ses doigts tapaient doucement sur le bureau lorsqu'il était pensif. Un souvenir fugace la frappa. Leur promenade le long de la Seine, leur rire partagé. Elle secoua la tête pour chasser ses pensées. Ce n'était pas le moment pour la nostalgie. Vers midi, Maxime l'appela dans son bureau. Elle inspira profondément avant d'entrer. L'air était chargé, presque électrique. Fermez la porte. Sa voix était ferme, mais moins glaciale qu'avant. Elle obéit, son cœur tambourinant. Il s'approcha de la fenêtre, les mains derrière le dos, le regard perdu dans les lumières de la ville. « Clara !» Il fit une pause, comme s'il pesait chaque mot. « Pourquoi es-tu partie, il y a 6 ans ?» Le sang de Clara se glaça. Cette question la hantait depuis des années, et la vérité était si lourde à révéler. Sa voix trembla, et les mots se bloquaient dans sa gorge. « Dis-le, je mérite de savoir. » Son regard était intense, mais vulnérable. Clara inspira profondément. « Mon père était gravement malade. Je n'avais pas le choix. Je devais partir. Je pensais que c'était la seule façon de protéger notre amour. » Elle baissa les yeux, incapable de soutenir son regard. «
J'ai voulu t'écrire, mais j'avais peur que tu ne comprennes pas. » Un silence pesant s'installa. Maxime serra les poings, ses souvenirs revenaient avec une intensité douloureuse. Les lettres non envoyées, les appels manqués, les promesses oubliées. « Ton père, malade ?» Sa voix était basse, presque brisée. « Oui, » dit Clara, les larmes aux yeux. « Je voulais t'épargner cette douleur. Je pensais que tu méritais mieux qu'une femme qui souffre. » Maxime recula, frappé par une émotion qu'il n'avait pas prévue. Sa rancune s'évanouissait face à cette vérité. Il réalisa que toute sa colère n'avait été que malentendu et peur. « Alors, tout ce temps, j'ai souffert pour rien ?» murmura-t-il, presque pour lui-même. Clara s'approcha lentement. « Non, la douleur était réelle, mais elle n'avait rien à voir avec toi. » Leurs mains se frôlèrent, un frisson intense parcourut Clara. Elle leva les yeux et rencontra le regard de Maxime. Un mélange de colère, de regret et de désir flottait dans ses yeux gris. Ils restèrent ainsi un long moment, suspendus entre passé et présent. Enfin, Maxime parla, sa voix tremblante mais sincère. « Clara, je t'ai aimée, chaque jour, même dans ma colère. Même en te croyant partie, je ne t'ai jamais oubliée. » Elle sentit son cœur fondre. « Moi aussi, je ne t'ai jamais oubliée. » Un vent léger fit danser les rideaux. Le bureau semblait rempli de chaleur et de lumière. La haine avait cédé la place à la compréhension et à une tendresse nouvelle. Il tendit la main, hésitant. Elle la prit doucement. Le contact fit disparaître les dernières ombres du passé. Les heures passèrent, mais ils ne bougèrent pas. Le monde extérieur semblait loin, presque irréel. Ils étaient seuls, réunis par une vérité trop longtemps cachée. Clara sentit enfin la tension se relâcher. Leurs cœurs battaient à l'unisson. Une nouvelle étape commençait. Une étape où l'amour reprenait sa place sur la rancune. La nuit enveloppait Paris d'un voile doux et mystérieux. Les lampadaires projetaient des cercles dorés sur les pavés humides. La Seine scintillait sous les reflets de la ville endormie. Clara marchait lentement le long du quai, ses mains serrant son manteau contre elle. Chaque pas semblait résonner dans le silence nocturne. Elle avait besoin d'air, de calme, de réfléchir. Tout tournait dans sa tête. Les mots de Maxime, son regard, cette tension inexpliquée qui les liait encore après toutes ces années. Derrière elle, des pas légers mais assurés. Elle se retourna. Maxime. Sa silhouette se découpait dans la lumière des réverbères. Il s'approcha doucement, le visage éclairé par un mélange d'incertitude et de désir. « Tu pars sans rien dire ?» Sa voix était basse, grave, mais teintée d'une émotion qu'elle n'avait jamais entendue avant. Clara s'immobilisa. Elle sentit son cœur battre plus fort. « Je voulais juste marcher un peu », murmura-t-elle, presque pour elle-même. Maxime fit un pas vers elle, réduisant la distance qui les séparait. « Clara ?» Il s'arrêta, cherchant les mots justes. « Je suis désolée, pour tout. » Elle sentit un frisson parcourir son corps. Jamais elle n'aurait cru entendre ces mots sortir de sa bouche. Elle leva les yeux vers lui, ses larmes menaçant de tomber. « J'ai passé des années à te haïr, à ruminer cette trahison que je croyais réelle, » continua-t-il. « Mais tout était un malentendu. Je voulais te faire souffrir, te punir, mais je me suis trompée. » Il s'approcha encore, lentement, et elle sentit son souffle chaud sur son visage. Leurs regards se croisèrent, et dans ce moment suspendu, la haine disparut. Il n'y avait plus que la vérité et la vulnérabilité. Clara inspira profondément. « Moi aussi, je t'ai fait souffrir, sans le vouloir. Je pensais te protéger, te laisser penser que j'étais partie, mais je t'ai abandonnée sans raison. » Maxime baissa les yeux un instant, les poings serrés. Puis, doucement, il leva une main et la posa sur sa joue. « plus jamais de secret entre nous, plus jamais de distance. » Elle frissonna sous le contact. Ses larmes coulèrent, mais cette fois, elles étaient douces, apaisantes. Elle posa sa tête contre son épaule, sentant le poids des années tomber. Ils marchèrent ensuite lentement le long de la Seine, main dans la main, créant un chemin doré devant eux. Chaque pas les rapprochait un peu plus, effaçant les souvenirs douloureux du passé. Maxime murmura près de son oreille « Je t'ai aimé chaque jour, même dans ma colère. Même en pensant que tu m'avais trahi, mon cœur n'a jamais cessé de t'appartenir. » Clara sentit son cœur fondre. « Moi aussi, je ne t'ai jamais oublié. » Ils s'assirent sur un banc, le regard perdu dans les lumières de Paris. Le vent doux caressait leur visage.
La ville semblait s'effacer autour d'eux, laissant place à leur intimité retrouvée. Maxime murmura près de son oreille. « Je t'ai aimé chaque jour, même dans ma colère. Même en pensant que tu m'avais trahi, mon cœur n'a jamais cessé de t'appartenir. » Clara sentit son cœur fondre. « Moi aussi, je ne t'ai jamais oublié. » Ils s'assirent sur un banc, le regard perdu dans les lumières de Paris. Le vent doux caressait leurs visages. La ville semblait s'effacer autour d'eux, laissant place à leur intimité retrouvée. « Alors, nous commençons à nouveau ?» demanda Maxime, la voix tremblante mais pleine d'espoir. « Oui. » Elle sourit, essuyant une larme. « Nous commençons à nouveau, ensemble. » Leurs mains se lirent avec force, un symbole silencieux de pardon et d'amour retrouvé. Leur cœur battait à l'unisson et pour la première fois depuis longtemps, ils ressentaient la paix. La pluie commença à tomber doucement, créant une mélodie légère sur le pavé. Ils restèrent là, immobiles, savourant la douceur du moment. Tout ce qui avait été brisé, mal compris ou perdu semblait maintenant réparé. Le pardon avait pris la place de la colère et l'amour brillait plus fort que jamais. Paris, avec ses lumières et sa scène, était le témoin silencieux de leur renaissance. Leurs cœurs battaient ensemble et rien, ni le temps, ni le passé, ne pourrait les séparer à nouveau.